fiafia e toe faatalofa atu i lenei foi taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua, i le taeao lenei o le aso Lua i le tatou savaliga i lenei foi vaiaso pei ona tau amatamatalia. Ia, faatalofa atu, o se faaopoopoga lenei o tatou polokalame o le maleifua mai ia i luga o lau ata lenei o le NUS TV e pei ona masani ai taeao taitasi. Faamalulu foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu ona o le motusia foi o le tatou polokalame i nai vaiaso ua tuanai, ia ona o le tele lava foi o tuatuagia ma tuatuanoa le maalofia le tatou ofisa nei, ia ua fai si pisi aemaise o aoaoga a le fanau sa faapea ona tuuina atu i luga o le tatou alaata lenei. Ia ae le gata i lea, ia o le tapena ai foi o le tatou atunuu i lana faiga filifiliga e pei ona i ai. Ia lea foi la ua maea le pisi ma tulaga uma foi sa i ai, ia lea foi toe auina atu le tatou polokalame lenei, ia tatou talatalanoa ma tatou talitalie, tatou toe tomanatu po o a foi ni mea sa tatau ona tatou talie ai, ia ae ua pasi atu le taimi lea, ia ae o lenei ua tatou aulia mai lenei taeao fou, ia i le alofa ma le agalelei o le Atua, tatou sulaina lona alofa, ua mafai ona foai le ola ma le malosi i lenei foi taeao, sagisagi fiafia ai lo tatou atunuu, aemaise foi o paaga lau polokalame, o lo o faapea ona maimoa mai so o se tafa o lenei lalolagi. A mea lea ao ai lava ona tatou mua mea i Matautu-sa, tatou faafetaia lona alofa ma lona agalelei, ia taitaiina mai lo outou soifua ma so matou ola i lenei taeao. Faafetai tele lo matou Atua, matou afe atu i lenei taeao fou, matou faafetaia lau afio i le ola ma le malosi ua e foai. Sagisagi fiafia foi i lou atunuu, le usuai ai i tiute o feau ma galuega ua e tofi e galulue ai, ma agai i ai i lenei foi aso, matou faafetaia ma viia oe lo matou Atua. Faamagalo i matou i mea uma ua matou sese ma faaletonu ai, se tu ma se aga ua le tautamalii i lau silafaga paia, alofa faamagalo le Alii e. Tatou au ma lau afio i lenei aso, lo matou ulufafo ma le matou ulufale, tatou sausauina i matou i le toto o lau Tamai Mamoe. Ia iu lenei aso ina ua po, tumau mai pea lou alofa matou faafoi le viiga ia te oe, ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, e pei foi o nei le taeao e masani ai le tatou polokalame, lea foi ua ma faatasi atu ia ma le afioga foi Atoitau, po o le fetalaiga ia Leulumoega aua foi le tatou vaavaalua i le tatou polokalame masani i taeao taitasi. Talofa Atoitau. Ia, lagi e mama, faatalofa atu i lau fetalaiga a fesaesaeai ia, i lenei taeao fou i le alofa o le Atua. Ia, ua tatou toe feiloai ai foi ia, i pue o manua e le o pue o mala. Faatalofa atu foi i le maimoa ma le faafofoga mai i si o tatou atunuu. Ia, i le alafai mai i lenei taeao i tofaga ma faguga lelei sa i ai malologa o le pogisa ua mavae atu. Ia, lea foi ua fotuai mai o le malamalama o lenei taeao fou, viia ma faafetaia le alofa o le Atua. Ia, ona o lea ua momoli mai lo outou soifua ma so matou ola, faaauauina foi o feau ma galuega o lenei vaiaso, ia, talu mai la vaiaso pisi sa i ai. Ia, ua tuanai atu, ia, ua tea atu foi futia ua sola sa i ai lo tatou atunuu i lana faiga filifiliga. Ia, lea foi ua tatou toe aulia mai lenei taeao ma lenei vaiaso, ia, ua tatou toe foi foi ia i galuega masani ma le faatinoga foi o tatou tiute masani e pei ona masani ai i vaiaso ma aso taitasi. E pei foi la ona i ai lenei vaiaso ia ma lenei taeao, ia i le toe amatalia aloaia ai foi o le tatou polokalame. Ua fai si umi o malolo le tatou maleifua mai, ia ona o le tele o pei ona taua e le fetalaiga ia Sae, ia e le gata foi lea o le tele o polokalame sa tuuina atu i luga o le tatou alaata, ia ona o vaega foi o le faamuamua o aoaoga ma tulaga e pei ona i ai le fanau. Ia, ae ona o se tatou aufaigaluega e toagaogao foi, e ausage e tagata le tatou aufaigaluega, ia ae sa tele le tuatuagia sa i ai la vaiaso ua tuanai atu, ia lea sa tau faasoasoa ia ma ono taofia ai foi le tatou polokalame. Faafetai, ia o lea ua tatou toe aulia mai lenei taeao i le faaauauina o tatou galuega. Malo, ia o lenei foi taeao faatalofa atu ia i latou ua faapea ona usuai i galuega i lenei foi taeao le ulutonuu i ofisa aemaise o nai fanau aoga. Ia le gata i le faatalofa atu i le pulega foi ma le matou laumua nei, faatalofa atu i le afioga i le Tamaitai Pule Sili po o le Peresetene foi o le tatou Iunivesite nei, le afioga ia Tuifisaa Patila Malua Amosa, ia aua foi le usuai mai i lenei taeao i le tatou laumua nei. Ia le gata i lea, ia o le pule lagolago o le afioga ia Sua Peseta Desmond Lee Hang, ia o le foi o lo o tu i le foe i lenei vaitau i le toeseai o le Tamaitai Pule i nisi o fonotaga. E le gata i lea, ia o le tatou auvaa o le tatou laumua nei o lo o togi maa, ia aua lava foi ia tiute o feau ma galuega ma le tautuaina o alo ma fanau, ia o lo o utuvai mai i le papaigalagala nei. Faatalofa foi i le tatou laumua i Mulinuu, aemaise o Motootua, ia ma le tatou laumua i le motu tele i Salafai, lea o lo o faatasi mai le afioga ia Maiava Mulipola Ioane Lafaele, ia aua lava foi le vaaia o le tatou laumua, ia, i le maketi i Salelologa. Ia, le gata i lea, ia, o i latou uma lava o auauna totofi a le Atua o lo o faafalelemalu i lea afioaga ma le ekalesia, aua lava foi le talaina o le finagalo o le Atua, ia, faatalaleleina ai foi lo tatou atunuu. Nai tina ma tama matutua i latou o lo o faia le faiva o le taputapuaia o le tatou alofaiva, malo le soifua, malo le folau i lenei taeao. Latou o lo o feagai ma le tausiaiga, ia o fea lava foi o maua mai a tatou faasalalauga i luga o le tatou alata lenei, faatalofa atu lau polokalame o le maleifua mai i lenei taeao. Manaia le tau i lenei taeao Atoeta. Ioe, ia, faaletonu le tau. Ia, i le tulaga aua lea sa tatou matau lava, tailo i ai i le talavata i Apia ia i le po anapo, matou ia i tua po nei i le ta o le tasi agai agai i le vaveao nei. Ia, le taimi palasi ma le mamafa na o timuga i le matou faaitu, te usu mai lava nei i le taeao. Ia, o lo o malosi timuga, ia, ma agi faatasi mai ma le savili, o le tuaoloa latou ia. Ia, e faafetai o lea lava e fai ma aumai sina masele foi lea mo le usuai o le atunuu. Ia, o tatou ia po o le a le faaletonu o le tau ma le tulaga e pei ona i ai fesuisuiai o uiga o le tau, ia e le tuua lava le usu, e le tuua foi le taupati mai i galuega, tiute ma faiva e pei ona tatou masani. Ia seivagana le tagata e fai ma o latou fili aso faapenei. E i ai itu e lelei ai le tau faapenei, e i ai foi itu e faalelelei ai foi. E pei la o le tulaga pei ona e taua, ia e i latou e fai ma o latou fili le timu. Ia o matou nei le aufaifaatoaga, ia matou palasi loa foi le timu po, ou fiafia, sa toto lau nonu foi lele ananafi. Sole le mo le nonu foi lele e i ai le fatu foi lele e Ou sau ananafi ou tu i luma o le fale o le isi aiga na i ina i Faatoia. Ola le toulu o le nonu. O le fola ia la tau ai au nonu, ou tago loa aumai ma lau, a ua ola la le mea i lalo o le nonu. Tago loa aumai ma au toto ananafi, ae timu loa po faapea, oi, e le masalosalo le ola o le, aua leaga o le faiga lea o matou faifaatoaga. Te iloa oe nei i le vaveao, o le palasi o timuga ma le mafanafana foi, aemaise o popololoa foi o le masina. Tama tele anapo o le kupa. Sole. Ia vaai la mo le, a, ia taimi la na tietie ai Mulinuu i le taimi lena, ala sole. Taulaga le kupa, a. Ua ifo mai i luga i le auala. Mataulia e tupu loa tulaga faapea, le e sau le mea i luga o le auala ona o le mafanafana. E sau pei e tafaofao ai ina faamafanafana ai lona tino foi lea. A lea na pei e tele le kupa. A, tama la na e tago e pue tu i le paelo e tago lea e valu le pegu. Fafaga ai loa laia lea mo sina vaiaso. Ua lolo loa. Tama na e, ua e i ai le mea e tau o le u, uu, a. O le uu la e maua i le papa. Ia, o le kupa. O le uu la, e fakunu foi le faaasu ai le pu foi lele, faatoa sau lea i fafo. E pei lava e pei e tai tusa lava ma eseesega foi ia oe. Ma le mea lea o le mapu. E faalogo oe tausami i le mapu. I le? Mapu. Se o le uu na e mapumapu. E ese lava le sami, ese le mea lea ou te talanoa atu ai i le mea. Mataulia la oe tama e feulu ai le asu sole. Leaga ai maka sau lea i fafo. Tai pei lava la oe. Ua lea ua fai lau vaaiga, ua tele lava ina togi au pamu asu foi ia e nimo o. Kasa faatagimata oe ia. Ioe, ia, ae ui i lea, faafetai i le Atua o lea ua tatou toe faaauau tiute ma galuega. Lea ua uma le palota, uma le palota, ia, o mea ia e totoe, mea na latou. Ioe. Lea ua uma le tatou galuega o le fai o le tatou ekesi ma fai le tatou filifiliga, ia, a o mea ia e totoe, o mea na latou o lea ua faaavea nei ma taitai, ia, ma i latou o la i le polokiki. Ia, ia, o tatou ia lea na fai le ekesi, tatou toe foi e fai tatou galuega. Ia, ua vaai lea i ai i le tala lava o lea e masani ai tatou, e le sau le polokiki e sue lau tupe. E le sau lau sui tauva e sue lau tupe. E le omai le Vaega Faaupufai e fafaga lou aiga. E le omai foi tagata ia na matuai e iloga na matuai e, o le a le tauga o le upu? Pipii ai i le taimi o le palota. E le omai e fai mea e te manao ai. E vaai la i ai, lea ua uma, taapeape, alu lava le tagata ia, lea foi ua tatou toe omai tatou toe faigaluega. O le uiga lena o lau tala foi lele, o lea ua uma le palota, o lea ua uma le tatou galuega na fai. O le a le galuega? O le fai o le tatou ekisi. O tatou ia na faia, ia faia le filifiliga ma saili le Malo ma tofi le Malo. Ia lea la ua maua, ia ma tulaga faapena, taatia loa ia latou, ae tatou faigaluega tatou. Manaia o le mea na tele o i latou na matou talanoa foi, faafetai mai le auaunaga a le tatou TV. O i latou sa fia maua foi faaiuga o le faiga filifiliga a le tatou atunuu ma tulaga sa i ai, ia sa tele lava le matamata mai le tatou alata i le tatou aoina faasoloatoa. Ia e pei la ona e taua, ia lea ua maea. E leai la se mea o le a tatou toe pisa ai fua i nei mea o palota. Ioe. E tatou tilotilo la, ia lea, ia pau le mea ta talanoa ia, lea ua i ai le faigamalo fou, ia, tatou uma lava mea, po o le a lava foi le mea sa i ai, o pogi. O le mea taulia lava, ia, fai ma le tonu mea uma, ia aemaise foi ka faatalitali, o fai se ta siitaga. O le uiga o lau tala foi lele, o lea na tatou galulue i le taimi o le palota ma tatou, ou te nofo la e pei o le mea lea e masani ona tatou talatalanoa i luga o tatou faasalalauga, le tele o le malosiaga lea ia tatou, le tele o le pule lea ia tatou. Ua e vaai la i ai i le suiga lea ua sui ai nei. Ia, taatia la polokiki ia ma vaega uma e le au i ai se taua talanoa foi lea, ae talatalanoa foi lea ia tatou ia i tua, le atunuu ma le tulaga faapena. O le, o le, e i ai le manatu ma le talitonuga foi lele o nai o tatou, o nai tama, o tamalii o le atunuu ma tupu foi o lo o i totonu o le polokiki ma upufai o Malo, la e fimalie ma toafilemu mea uma. E ui ai na, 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 na i ai le tulaga foi lele ona o le tau faamaliega o le Tulafono, ae o la e filemu lava le lotoifale ia o toeaiina ia ma i latou o le togi mai lea tatou ia i tua, sole. Ia, o le mea moni lava ia Sae, e i ai aiga ua oo mai i le taimi lenei e le o fetautalaai lava nisi o aiga e mafua mai i le palota. E i ai ekalesia ua amata ona tau taufetogiai foi lea le faiga o faamatalaga e mafua mai le palota. E i ai foi le faifaigaluega ma ofisa ia ma sosaiete ma asosi taitasi ua tau faaletonu le mafana o le mafutaga e mafua mai le palota. A, ka fesili laia, pe aisea ea? A, e leai se, e leai se uiga, a, e leai se, e leai ma se ono, se mea la ala ai fua ona ona o, a, o ia fua le tatou ia mafutaga ma tulaga faapena, le palota lava ia le palota. A, o le aiatatau ia a le tagata e filifili ma fai ma lagolago ai o ai le vaega ma tulaga faapena. Ia pei la, o le mea, o le mea lea na ou fia fesili atu ai, o lea faatoa tau maua lea o se tatou feiloaiga ma uma le po o le Aso Faraile, o le lauga, le faitauga muamua, alu ma le Aso Toonai talai ia vaega foi ia tau faatulaga ma faavasega palota muamua ma palota faapitoa. Toe lau ma le faitauga aloaia lea na faitau i le aso, leai ma se PPP na ou tau ai. O le tulaga lena. E sili ai pe a taatia tulaga lea ua e talanoa mai ai. O le mea lena na faapea se i oo ia la ina ta feiloai lelei ma ta faafesagai, ona ou fesili atu lea po o fea o, po o le a se mafuaaga e fai o le le PPP, le toe i ai ma lou igoa o Fritz Tui. Faapea sole. Mea tonu lava lena lea ou te tau talanoa atu ai. Aua e te toe eneenea maia lou, lou, lou fiafia o lea ua mo sologa lelei. Leaga o mea uma nei, e mafua ia oulua ma Faalua. Oh. Ua leva ona ou fai atu e, e, e ave au ma momoli au ma resitala le Vaega Faaupufai. A o oulua ma Faalua lea na lua pisapisa mai se i uma le palota. Lea la ua uma le palota, lea ua maua le faigamalo. O le a le isi mea o le a fai? Se i fai mai la. O le pau le mea na na ou tau maua i le aso na ina ua ou fesili atu foi i nisi o uso, faamolemole pe na lesitala mai ia, mai ia, o le a le, o le PPP, o le a le vaega fai, vaega puipuia papofi. Ae fesili mai lea, oi le igoa o le taitai, e fai atu o Fritz Tweet, lea lea la e sue atu i luga o le system. Tusa e le faapea mai e le o maua, a, e le o faapea mai e le o, e, tusa aua e ese le, le, le uiga o le upu e le o maua, ese ma le uiga, a o le tala lea a le tagata fai mai, e le existent le igoa lea. Ngai misi le NA. Vaai vaai la e sao lava lou masalosalo. Te loa ou te faigaluega atu ai le faapea. O le a uma ifo anga faitau pusa palota. E le toe aumaia ni pusa alii o lau Vaega Faaupufai. A lea ko oloa nei, e te lua le avea le te lua lesitala ma nei falua lau. Talofa e alii i le Vaega Faaupufai a le PP. Sili aua le toe faaigoa, aua le toe faaigoa le Vaega Faaupufai. Faaigoa le asosi. Asosi a lau fai papovi. Mimilo mai loa i i faaasosi aua koe faafaafaaga faaupufai. Ia, sili ai le ga, sili ai le ga. Sili ai le faasosi e vave ma ola. Aua a e alu i le Vaega Faaupufai, e te fiu e taumafai e te le tu. Leai, tuu atu la ia oulua. Koe le sikala le asosi. Ia, ae e ui i lea, ia ua tatou talanoa faasamasamanoa ai ona o le palota, faafetai i le Atua o lea ua maea atu, ia, ma toafimalie mea uma ma filemu ia le faiga o le filifiliga a le atunuu. Ou te iloa le Aso Faraile lena ma le vaiaso atoa lea na tea nei ina ua tatou faatino le tatou galuega, e ese lava lota lagona foi lea, mai le, se sao o le atunuu nei o le atunuu o le au, o le aufaitatalo. I le tele o le o le gaoia ma le pisapisao sa i ai tapenaga Vaega Faaupufai uma i le aulagolago ma le atunuu, ae oo i le aso na fai, sole, pei o le Aso Sa. Ah. Filemu mea uma sole. Fai lau tala se le tele faasea lau tala la toetau. Ia e fai la aua o matou lea sa taamilo i Savaii. Sole. Sole. E te le iloa po o fai se palota pe leai. E ala ona iloa o le matou afe foi lele i fale la e fai ai le palota. Vaai la la i ai nai tagata ma leoleo, susuga i malu o le Malo. Sole ma le aufai palota. A o le au sole, e feoai lava tagata. Fai la atu la e moavao, fai moagavao. Ia o tulaga foi ia o le fai o feau ma tulaga masani foi ia, pei lava o le isi mea o tupu. Ae vaai atu, o le a se valivali ifo lea. Sau lava afe i o i le mea la e fai ai le palota, toe savalivali mai. Na o le alu atu lava fai lana ekisi toe sau fai ana feau a. Pei lava e leai se mea o tupu. A o le tulaga lea sa i ai ona, ou te masalo foi o le tulaga sa i ai, ona ua tele le fale palota. A, ia vaai i isi fale palota e aumai e leai nisi e palota ai. Ui, ua o atu lava tau i le fale aupito mai, ia afe loa i ai. A o le leai ma se kiu. Ou te iloa na o i inei i Apia lea sa tau maua ai le tulaga lena o le... Ia ai ona o lola tetele foi e tele le... A o Savaii, oi e leai se mea faapena. Ia ke vaai atu na le feoai fiafia o tagata. A. Lea la ua ou iloa le mea na ua ala ai ona mafua ona leai se palota i le isi fale palota. E iloa po o i ina lea na i ai le vaega a le PPP a. Fai atu ai foi. Lona uiga e le i aoa mai fale. A. E i ai le isi sui tauva foi lele na, lea na tatou faitaua na o le lua ia, lua palota mai le palota atoa. Lona uiga e feoloolo le sui tauva na o lea e lua palota a o le vaega a le PPP e leai se palota. Lona uiga e oo i le toalua ma le fanau ma le komiti e le Ae te iloa e tau. O le ua sau kene. Le ua sau ki fale palota. Ma kori fale palota e mai e leai nisi palota ai. O inga o isi fale palota. Sa palota uma isi o vaega faaupufai. A o palota le o le palota ai le PPP le vaega o faaupufai a tatou. Lo inga le au kanga faapea, pei lava se fale kofe. Aku le tusi mai o le vaega faaupufai a le PPP a le fai mai, ei, pei se fale inu kofe. Lona uiga, lona uiga e pau lava lea o le fale palota ma le vaega faaupufai na palota ai agaga. Ia, ai lea, faamalo atu i le tatou atunuu. E momoli foi le faamalo i le Afioga i le Komesina. Ia. Ia, aemaise foi o lona auvaa ia ma le Ofisa atoa o le Komisi, ia malo mo la outou galuega. Ioe. Ia, e le faigofie le tulaga sa i ai le faitauga ma taumafai ina ia manino ma ia malamalama, ia, ma ia mauia auala o le Tulafono, ia, i le faatinoga foi o le galuega lea sa i ai si vaega lea i le la vaiaso ua tuanai atu. Ia, aemaise foi o tatou, le tatou galuega, e momoli foi le faamalo i nai ofisa faasalalau, ia, nai alaata uma, ia, o le TV 1, o le TV a le Malo, ia, o le 2AP, ia faapea foi ma le tele o auaunaga faasalalau ma leitio, ia aemaise foi o nusipepa sa o tatou galulue faatasi i le la vaiaso. Ia malo lava le onosai. E le mo se viiga o se isi, a mo le viiga o le Alii. A viia le Alii i se tatou auaunaga, e faapena foi ona tatou lagona le faafetai o tagata, ia, i se tatou ia auaunaga le au, ia sa i ai le la vaiaso ua tuanai atu. Ia, ma e uma ai foi sa tatou lagona uma lava, ia le tatou faatauvaa. O le ituaiga lagona lena na oo foi ia ita i le aso Tofi, ina ua faamaea le tatou galuega ma tulaga faapena, ia, e lagona lava le faatauvaa foi lea e faafetai i le Alii, e le gata i le malosi, ia, o le poto ma le atamai sa foai ia tatou uma lava, ia, e tofu le tagata ma lana ia galuega, sa tofu foi le tagata ma lona aoga, ia, ae sa faafetai ina uma lelei, e le o i ai ni vaega foi ia e ono aafia ai le soifua ma tulaga. Ia, lea foi la ua tatou toe omai i le taeao nei, faafouina lo tatou malosi ma faaopoopo lo tatou malosi, ia, aua le faatinoga o galuega. Moni. E pei, pei o le mea lena sa tupu foi i si o matou foi pausisi. E i ai foi e sa alu alu, sole, a, se pei o le mea, o le mea lea pei ua le, pei ua le lava le meaai a le aiga alii ma pei ituaiga tala foi ia. Ua amata ona pe tau, ina ua uma le palota. O le isi la ua le tu lana sui. O le isi ua, a, faalogo atu ua ese le tulaga o faaiuga o le palota. Pei loa la ia lea o le aiga foi lea ua le tofu le meaai. Ia, ae o le tala latou ia a le, mo le tagata ua masani ai le, a, ia le tala la toeaina mo le sao foi o le aiga. Ia, o le a le mea tou te, o le a le mea tou te faapena ai ma tou, o le palota sili lava ma le, ma le taitai sili la i luga. Ia. O le a la le isi, pe pau lou sui, a la e, la e tu le alii. E ke le, pau na o le, o le, o le, o le, o le, o le taitai e le, e le pau. Aua e latou te faanoanoa. O le mea latou ia se mo le taaloga. Ia, aua fai lava lau tala toitau. O aso ia e te vaai ai, e te iloa gofie o i le palota. Toeaiina la nei feoai ma ato pauli foi e e fitifiti i luga o le loka i numera foi ia, sao lelei ia. Ae pau lava lena mea e te vaai ai. A o se upu agi mau mea ia faapea ua fai ni faatosina ma ni mea. Ke le ke vaai ngā mea a. Ia ngā le uma tau, ngā le uma sau si sui foi le sau. Ia, malo atu lava i le tatou Alo tilotilo atu le toeaina, o toe sau le solo a isi matai foi e faamalulu mai ua oti le palota. Ae toe faasaga atu ai tua o le toeaina foi lea fai lona toalua. Ma, se meaai ma matai la e omai. O lea ua oti le mea. Ia, ua fale se toeaina omai matai fai mai, ua oti se toeaina la e musumusu mai le fine. Dad, Koe o le kingi ulo le mea le koe. Ia le faaku mai malie. Dad, koe o le kingi ulo le mea le koe. O te manatua ai la ia, e, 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 e tala tutusa me aga tutusa ma le mea lea na e saunoa ma tau faamatala. O le, o le isi sui faipule, ua le, ua le manuia lana taumafaiga. Ae la ua fai nei le fono foi lea a le sui faipule ma lana komiti i le po o le Aso Sa. Fai le faafetai foi lea a le faipule. Ia, faafetai atu i le tatou Peresetene ma le Taitai Komiti, ia, Failautusi, malo lava ma la outou galuega sa fai, ia, ma mea uma sa i ai tapenaga ma le tatou galuega. Ia, e moni lava, ia, tatou talia le mea ua i ai. Atonu e le o lou taimi lenei, o se taimi o i luma, ia, o le tatou taimi lea e aumai mai le Alii. Ia, ae aua ne i tuua ai ma pe ma muta le tatou auauna lena ma le galuega e fai i le nuu. Lea la e fai atu lava le tala foi lele a le sui usufono, ae afe mai ma taavale. O isi tamaloloa o le nuu, o lea na palota i le isi sui, o lea e omai i i foi lele e omai e fai se tala ma... Ae fai lava ma vaai atu lava o le sui usufono o la ua feosofi i fafo toeaiina. Ia, malo foi ia outou, e le tuua ai fua le tatou auaunaga i le tatou nuu ma le tulaga e pei ona i ai, ma e aua ne i tatou faasili i le nuu. A vaai atu lava le sui usufono o la ua omai toeaiina o le nuu, aua ne i tatou faasili i le nuu o le tatou auaunaga. Lau susuga i le Failautusi, kope ifo le aualii ia faamolemole. Aua ne i tele ni tala. Aua ne i tele i ai ni tala o le aualii ia e le i palota ia tatou. Ae lelei la o faapena le tala a le faipule. Ae le nofo faipule fai atu, ae feosofi loa i fafo ma tama ua omai la la savali mai ia. Ae lava mai ia faaleotele loa ma le tala a le faipule. Ia, aua ne i faasili le nuu. Ma ia tatou mafaufau lelei, pa ua fasi o se nuu. Ia, talofa e. Ia, ae ui lea, tatou alo i luma lo tatou vaa, ia, ma lenei foi vaitau, a o lea ua faasilasila aloaia e Lana Afioga Le Ao Mamalu o le Malo, ia, le aso o le a faatautoina ai ma le fono muamua ia, a le Palemene fou ma le Faigamalo fou lea ua filifilia nei, ia, le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST. Ia, le aso 16 o le masina lenei, ia, lea o le a faia ai le faatautoga, ia, ma o le a faia lea i le tatou fale taalo foi lea o le tatou gym lea i Tuanaimato. Ia, lea na fai ai foi le tatou faiga palota, ia, o le aso Lua la o le vaiaso fou, lea ua fuafua, ia, e faatauto ai, ia, ma amata aloaia ai foi loa le galuega, ia, a le tatou faigamalo fou lea ua tulai mai, ia, ma pale mai e taitaia lo tatou atunuu mo le isi 5 tausaga, a o olioli ma folifoli mai ai le tele o le mau faamasinoga lea ua i ai nei. Ia manatua foi la, e 10 aso e tuu mai e le faamasinoga foi lea e faaulu atu ai ia tagi, ia, o le faiga palota, i mataupu lava ia o le faiga palota, ia, ona faatoa faatino ai foi laia o le galuega a le faamasinoga. O le a le mea e te soisoi ai? O la e faaulu sau tagi? O ia, o le a lau manatu? O lea e faaulu lau tagi. E le o avea la lau tagi i tulaga ia ma... A lea e faaulu lau tagi ia oulua. O lea o lea ou te molia oulua. O lea e le iloa po o fea o lesitala i ai lau Vaega Faaupufai sole. Molia faalua. Molia, molia kaka lea o Komegi. Ua e faalogo i le igoa o le kaka? Faalua, ua molia faalua. Komegi, na ou maua tala na omai lava povi ia e omai foi lea e fai le latou palota. Ae omai faaafe kaka nei o Komegi. Oi sole. Ioe. E taape mai povi, ua oo gaga. Faaiu le 7 aso. Ia, o le tulaga lena lea la tatou i ai i lenei vaiaso, ia ma le la foi vaiaso pei ona tatou i ai, ia le folauga ma le savaliga a si o tatou atunuu, ia o le taimi o le alo faatasi o le tatou vaa. O le upu masani a toeaiina ma loomatutua i la aso, ia o le tatou vaa e fau tele. Ia, o le tatou soa foi e tausoa faatasi ina ia maua lo tatou filemu. Se o tatou ia i inei i Samoa o lea e filemu mea uma, o lea e seki lava mea uma. Ioe, e pei o le tulaga lena. E oo foi la i le mea lea ta te faalogo aua talu mai lava la amata le palota e oo mai lava i le taimi lenei, e pei lava o lea e lilifa foi lele i ai ia tatou ia o lo o alaala ma papaaao i fafo. Ioe, e le aofia matagi. Ioe, e le o, a o tagata ia o lo o fai mai le tulaga, e sao ai le tala a le faifeau lea sa lauga foi i le aso Sa i luga o le tatou TV, aua tou te sa'i mai, aua tou te sa'i mai, ae tatalo mai, tatalo mai. Ia e pei o le tulaga lena e i ai. Ia, lea ua uma le faiga palota, ia tatalo mai tatou agai e fai se faigamalo lelei, tatou atinae le tatou atunuu ma tulaga ia, ae aua ia tatou te toe faifai. Te o le isi tagata alii na ona tu lava o lana sui, tuuaia le faigamalo ma po o ai se Vaega Faaupufai, ae na ona tu lava o lana sui alii pei ona ia e pule i le nuu alii. Fai atu ai foi, tama foi lele na ona tu mai lava o lana sui mai, fai le mea lea e ave i le nuu, fai le, leai taofi le mea na, aua ne i faia le mea na, sole, ae nofo i fafo. Ae nofo i fafo. Aua o le mea sao ia, ana faapea nei ou te tu mai, le toe, ou te fai atu, ua fai ma le Tulafono i totonu o le tatou atunuu, ua sa ona toe faaamata. I fea? Fea e te tu ai? I le Vaega Faaupufai lea e resitala. Aua o lea ou te fai atu, ana faapea e te lua lelei oe resitala, ia faapea nei, na ona ou tulai mai lava, e le toe faaumatia se povi i totonu o le tatou atunuu. Faasa. Sa toe, seiloga lava e oo i se taimi foi lele faapea, ia, o lea o le a fai le tatou, pei o le mea foi lele pei o se sisigafua. Ia. Fai atu, ia, ifo ni povi se lua, fai le mea la. Ia, a oo i le teuila, ni povi se lua, fai le mea la. Ia oo i le Kerisimasi, tofu uma tagata ma le povi. Leaga o le povi lea na ifo i le fanau mai o le tatou alii fanau. Tausaga fou. Ia, tausaga fou. Tofu le ulu povi. Leai, o le tausaga fou, kufu fakaaiga uaea. Kai faapa na povi. Alu ai fai sau e pa povi. Ioe, ia, ae ui lea, tatou alo i luma le tatou vaa, faatalofa atu ma le faamalo atu i si o tatou atunuu. Ioe. Ia, o lo o mafai ona maimoa mai i lenei taeao, faatalofa atu i le uso ia faatalofa atu ia Feliuai Crichton Tumui, faafetai ia le maimoa mai i lenei taeao, alofa atu, manuia foi galuega. Erolini Iosefa, good morning, faafetai le maimoa mai. Kenan Leimoananu, malo le usu ia te oulua, misia oulua le uso. Ia faafetai lau Afioga i le sui usufono, manuia ou faiva lenei taeao. Ruta Tutonu, alu lava le inikia ia e sue le mea e ola ai. Ae ola ae ae la o le faalue o le faipule ia i lana ia nofoa. Ia, ae la o le a faalue le faipule i lana ia nofoa. Ia, manatua oe o le masani lava lea. O le pese foi lele. O tatou e, o tatou e avea i o, o tatou foi e toe aveesea mai. E sao le pese a Misiluki. Na te i valevale le Samoa e se ioe, ioe, ioe. Ta le uso ia Siri fai mai manaia e faaigoa o le toomaga mo povi. Vaavaai lai, ia foi sau le igoa fou. Ia koe faaigoa mai ua le, ua le lesitala. Ah. Leaga le aualii ia. Ka onosai Siri. Ka alu ai pea i lena. Te uma fai le sala a le aualii. Fai, fai faasosi loa. Ina, alu loa le asosi. Ah. Ma ia, eh? Mai koe kua mai le Malo. Ioe. Ua alu atu loa, faamolemole tou asosi o povi. Ni mea na se i fai le taligamalo. Ae ua la le faaigoa o le asosi o le aufailafu povi. Faaigoa o le asosi o le augaosi povi. Ma ia, Sepi Pulemau, morning uso ma uso, manuia galuega o lenei aso. Ia, faafetai le maimoa mai. John Fonti, faatalofa atu uso, malo le onosai. Ia, manaia le lua polokalame, faamanuia le Atua i galuega fai, faafetai uso, alofa atu foi. Ia, manuia le feagai ma galuega. Isi Samoan Joe, watching. Ia, faafetai le maimoa mai, manuia foi ia galuega, alofa atu. Satish Aiono, manuia le aso i lua sa seelua uso, faafetai uso. Ia, manuia foi le galuega e pei ona feagai ai ma le faafofogaina o ao o le atunuu, ia, i le auaunaga. Malo lava, manuia lenei taeao. Lautapaa Ofe Wong King, good morning, faafetai le maimoa mai. O le uso. Ia, faatalofa atu ai i lenei taeao. Seven Berive, malo le soifua manuia i lua susuga i lenei taeao fou, manuia le polokalame o lenei taeao. Alofaaga e avatu nei i le fale siisii i Tuanaimato. Faafetai lava uso, ia manuia foi outou faiva. Ia malo foi mo le finauina ma le taumafaiga o le tatou ausiasia o mea mamafa, ia, a si o tatou atunuu. Malo lava, manuia lenei aso. Cecilia Tovio, manuia le lua aso, faafetai. Aano Esera, malo le soifua i lua susuga. Ia, ga ua mafatia lava lenei taeao, ia, ona ua motusia le mafutaga ma si o matou nana. Ia manuia le aso faatasi le Alii ma oulua. Talofa e. Talofa e. Ia, faamaise atu le tatou polokalame, ia, ia te oe Aano Esera, aemaise foi o si outou aiga, ia, ma outou tauaiga uma lava ua ufitia le ao pogisa, ia, ona o le motusia o le mafutaga ma le tina i lenei taeao. Ia, e faapena lava le soifuaga. E i ai taeao e tatou te alafai ifo ma lo tatou fiafia, e i ai foi taeao e tatou te alafai ma le loimata maligi. Ia, aua o le mea moni lava ia, ia tatou te momoe lava ma manu e sau mala e atiae. Moni lava. Ia, lea foi ua amia e le Atua le tina, ia, tatalo le tatou polokalame, ia maua lo outou mafanafana, ia, i le agaga o le Atua i lenei aso. Molesi Sagapolutele, faafetai, ia, le tautua i le atunuu i le lua sa seelua, viia le Atua, mafuta atu nei i Las Vegas and God bless, faafetai. Taylor Lagaaia, manuia le polokalame uso, faafetai uso, manuia lenei taeao, manuia foi le feagai ai ma galuega. Faatalofa atu foi ia Robert Peterson, morning, manuia tiute o lenei taeao fou. Ia, lea e mafuta mai luga o le tatou YouTube channel, ia, i lenei foi taeao latou ia, ia, aua foi le maimoa mai a le atunuu, Sai. Ia, faatalofa atu foi i le uso ia Aumua Pulisila Sagapolutele, lea o lo o mafuta ia ma fesootai mai foi i ina i le motu o Tuvalu. Ia. Ia, o le susuga ia Sagapolutele, ia o lo o vaaia foi le TV a Tuvalu i lenei vaitau, ia, lea lava o lo o maua foi fesootaiga. Ia o lo o manuia le motu Tuvalu. Sa ou fai ai pe le i tai goto ae fai mai lea ua taliaga ia ma toe teuteu. Ia faatalofa atu Aumua a Sagapolutele, ia ae le gata i lea faatalofa atu foi ia i si o matou motu tele i Salafai. Ia o le motu e fai mea mafai ma le motu e aulelei. Ia faatalofa atu ia i latou uma lava o lo o faapea ona maimoa mai. Faatalofa atu foi i le auauna a le Atua, susuga i le faafeagaiga ia Pastor Tio Amosa ia ma le faletua ia Helen, aemaise o le Ekalesia le Faina Christian Church i ina i Iva. Ia ae le gata i lea, o alii ma faipule, ia ma le malosi o le nuu i ina i si o matou afioaga i ina i Iva ma Vaiafai. Ia ae le gata i lea, ia faatalofa atu foi i si o matou alaalafaga i nei Vaimoso. Ia malo lava le onosai, ia malo foi le tauatai i lenei taeao. Malo faafetai o lea ua taunuu mai le tatou report lenei o le tau. Ia, e lelei ona faafofoga le atunuu ona o lea tatou te molimauina lava uiga louloua o le tau mo lenei aso latou ia. Faamatalaga uiga louloua o le tau numera 14 mo laufanua ma ogasami o Samoa na faamauina e le Ofisa o le Vaaitau i le itula e 5 i le taeao nei, le aso Lua o le aso 9 lenei o Setema 2025. Faamalosia fautuaga mo ogasami. Faamalosia fautuaga mo timuga mamafa. O savili malolosi o le la'i toelau o lo o taoto i sisifo, lata ane i ogasami o Samoa o lo o fesoasoani e aumaia se vaega o uiga louloua o le tau e pei ona faamauina i le taeao nei. O nei uiga louloua o le tau e faamoemoe e aumaia timuga e feoloolo faasolo ina mamafa i nisi o taimi, faapea uila ma faitili. O lea na afua ai le faamalosia ai i le po anapo o le fautuaga mo timuga mamafa mo laufanua uma o Samoa, ma e i ai le vaai mamao e ono faamalosia le lapataiga o timuga mamafa i se taimi o le aso pe afai e faaauau pea nei uiga louloua o le tau. O faamaumauga lata mai o lo o atagia ai le faasolo ina faaitiitia o galu ma auma maualuluga, peitai o savili malolosi o lo o taoto i sisifo o Samoa e ono toe aumaia galu e afua mai i savili faapea auma maualuluga e oo atu i le 2.5 mita. O nei uiga louloua o le tau e faamoemoe e ono aafia ai ogasami uma o le atunuu mai le aso, mai le aso a taeao faapea le gasologa o lenei vaiaso, ona o lea o lo o faamalosia ai pea le fautuaga mo ogasami i ogasami uma o Samoa aua le saogalemu lautele. Toe faafofoga tasi mai le atunuu se i toe auina atu, ia, mo le silafia aemaise foi ia mo le nofo tapena ai i suiga o le tau. O savili malolosi o le la'i toelau o lo o taoto i sisifo e lata ane i ogasami o Samoa, o lo o fesoasoani e aumaia se vaega uiga louloua o le tau e pei ona faamauina i le taeao nei. O nei uiga louloua o le tau e faamoemoe aumaia timuga e feoloolo faasolo ina mamafa i nisi o taimi faapea uila mafai tili. O lea na afua ai le faamalosia i le po anapo le fautuaga mo timuga mamafa mo laufanua uma o Samoa, ma e i ai le vaai mamao e ono faamalosia le lapataiga o timuga mamafa i se taimi o le aso pe afai e faaauau pea nei uiga louloua o le tau. O faamaumauga lata mai o lo o atagia ai le faasolo ina faaitiitia o galu ma uma maualuluga, peitai o savili malolosi o lo o taoto i sisifo mai o Samoa e ono toe aumaia galu e afua mai i savili faapea auma maualuluga e oo atu i le 2.5 mita. O nei uiga louloua o le tau e faamoemoe e ono aafia ai ogasami uma o le atunuu mai i le aso a taeao faapea le gasologa o lenei vaiaso. Ona o lea, o lo o faamalosia ai pea le fautuaga mo ogasami ma ogasami uma o Samoa aua le saogalemu lautele. O aafiaga e ono aliae mai, aafiaga i laufanua e timuga ma e mamafa i nisi o taimi, puaoa ma masese auala i nofoaga maualuluga, ma e lolovaia nofoaga i tafatafaala ma e faatautau savili i nisi o taimi i o timuga. Aafiaga i ogasami e sousou ma tatafeau o le sami. O le tatou ripoti na uiga louloua o le tau, ia aemaise foi lenei aso mo le nofo silafia e le tatou atunuu. Malo, ia momoli foi le agaga faafetai i le tatou polokalame nei ia i le Pule Faatonu foi ia ma le aufaigaluega a le Ofisa o le Vaai Tau, ia mo lipoti foi o lo o tuuina mai e logologo puialii ai le tatou atunuu, ia aua lava foi tulaga e agai i ai i lea aso ma lea aso, aemaise o le saogalemu i le tulaga lava lea o le tau, ia matou te silasila lelei i ai, ia a o le i agai foi i tiute o feau ma galuega o lenei foi aso. Ioe. Faatalofa atu ia se i vaai atu le tatou Laia o Manu, Tautiaga, manuia lo lua aso i lua afioga, faafetai. Prone Pualau, good morning. Watching you guys from Auckland, New Zealand. Have a blessed day, faafetai. Elena Faafeu, taeao manuia ia oulua i lenei taeao fou, faafetai lava. Aano Esera, faafetai lava mo lua susuga mo faamafanafanaga, ia ua lagona foi le pai mai o le agaga o le Alii i lenei taeao, ia faafetai. Pe a fai le tatou polokalame ia ma faamafanafanaga ma se vailaau foi ia e fesoasoani i lenei vaitau. Tinei ai le loto faanoanoa ma utufia le loimata maligi. Faasoa o Alaifaiva, malo le soifua i le lua sa seelua, manaia le polokalame, manuia tele le lua aso, ia e pei ona i ai faafetai tele le maema mai, ia manuia foi galuega amata o lenei vaiaso, ia e pei ona tatou i ai. Setema, oke loa masina fou. Setema, our Sunday. Our Sunday. White Sunday. Our Sunday. Ai se mafuaaga na ala ai ona faaigoa le aso sa lea o le oi ai ona o le tele o tamaiti e ofu papae a White Sunday. Tusa le aso sa lea e papae mai pei tamaiti ni agelu. A toe nofo nei toe mafaufau i le tulaga lena le tala i le tau a. O la se manaia o le faaupuga o mea a. Fai mai, ia o le itu i sasae o lo o taoto ai, ia ma o le a momoli mai a. Fefe pe a te i ua sau se tala i le tau foi lea faapea. I se vaaiga i le itu i Saute i sisifo, o lo o taoto ai se ao tele lava, ma o le a faapea ona agai mai faapea o le itula e 12 i le auli, o le a taulu ai lea a ao ma o se timuga e tumu i ni meaai. Ma o le a timu meaai ai le atunuu. O le a timu meaai le atunuu. E pei e tole a. E sao le toeaina foi lele. Sa makamaka le toeaina i le news. Fai atu le toeaina, sole, o le news mai fafo, e le o le news a Niu Sila. Ae pei o le news a le ABC foi lele e sau a. Po o le BBC a. Makamaka matuai le malamalama le toeaina. Fai mai le tala a le toeaina lona tali. Son, se sau e faamatala mai po o le a le mea lea e sau i le news lea e manaia ai. Sole, tau le tamaloa mai. Ia faalogo, o tala mai Kufang. Ua faaalia le agi o se matagi mai Saute i Sisifo ma salue ai se tasi o mago tele lava, na pau ai se laumago i se ulu o se Initia ma maliu ai lava. Ai se peloga ka malo se toeaina o. Pau le laumago i le ulu o le Initia ma maliu ai. Ai vaai. Ko ngā mea ngā lea mo ia kākou. Oh. Ia, o le tulaga lena e tatou te i ai. Faafetai foi i le Ofisa o le Vaai Tau, ona o le taumafai foi lea ina ia manino ma tau auiliili lelei mai faamatalaga o nei vaega, ina ia manino ai le atunuu. Aua o le mea moni lava ia, ia, e leai se isi o tatou e malamalama i nei mea o ao faaniutu. ia o Aolelea, o Aotoa, ia o mea ia o timu vavasolo ai, ia o le vaega foi lea o auma maualuluga. Seivagana ua tau faamanino mai e le Ofisa o le Vaai Tau ma vaega faapena, ia faatoa tau iloa foi lea ua Fesouaiga o ao ma le fesouaiga o peau. Fetaiaiga o ao ma fetaiaiga o savili ma tulaga faapena. Ia, aua e ta te le nofonofo lava ou faalogo atu o maluelue le lalolagi foi lea, ou fai atu, aisea? Ua fetaiai foi ao. Ioe, a o lena e te faalogo, la e mamalu, tau o o le gati. Aua o lea ua tatou oo mai nei Toetau, o lea ua tatou i le vaitau susu o le tatou atunuu. Setema. Se o Setema agai ia Aperila, o le tau susu lea a tatou. Ia, tusa o le tatou wet season lena. Mea foi la lena, tele o le mea lea, tele o vaai i le tulaga lea ua e vaai mai ai, na o lou manava fale, manava fale. Moi, a, na ia tau susu i le malolo. Fakali, fakali. Tele o le taimi nei, faamama tuu i lalo le mea toto. Lea la a sau timuga, aso timuga nei, ia na sau le nofo ave le ola i fua mea. A pau lava le mea aua e te soona faiga taimi o le kukama ma le ma le a foi nei, ma le tulaga lea i le tamato. A o tama ia maaleale i le mamafa o mo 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 a foi nei, ma taua foi o le timu. Leaga e vave ai ona toulu mo petals foi. Na e ua le lava loa la lea mo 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 le flower hole na te taofia foi lea. Na la pei e pa ai ma toulu i lalo. Ae alu atu la i le isi taimi, ua le ua le fua, ua toe ola mai lalo o le kukama foi lea. Ona o lea ua toe pau i le eleele. Ae o le tama la lena e toto ai i aso taula foi. Manaia e maua se avanoa foi lea o le Ofisa o Faatoaga ma foi lele e omai tatou faasoa ma tatou talatalanoa foi lele, faasoa latou ma ave le tala moni i le atunuu. Ia, aua e maua ai taua i ina. Faatalofa atu i si ou tina ia Solonaima, ia lea e mafuta mai i lenei taeao, ia faafetai tele ia te oe le tina tatalo mai, ia e feagai foi ma galuega, faamalo foi ia le onosai, ia aemaise foi le au matutua uma lava, tama ma tina o lo o taputapuai mai maota ma laoa. Se saena ma na ou alu atu i le na i ai se tasi o aiga na ou alu ai i le vaiaso lea na tea nei, taimi lea na tatou pisi ai. A o le tulaga la foi lele na te i lava faafuaseia ou afe i ina ma ma matou talatalanoa foi. Oi leai o lau alu e momoli si se tasi o tina na ou tau atu ai i le auala, la e savalivali atu e a foi, o le asa atu o le la i le aoauli. Lau alu atu la ou te alu i gauta i le mea lea na i ai le tatou team. Ia alu atu loa ou afe piki ae fai mai e nofo i uta i ina i Tanumapua, Tanumapua, a, ia. Ou alu la i ai ma momoli ma molimau ai la i o si tina sia i le i le i le afo i le mea lea e i ai tatou nei ma le tatou ia galuega e faapea mai e matamata mai lava i le TV ma tulaga uma faapena. Ia, ae na ala ona sau i tai o si ana fanau e fai le latou taavale, e lua latou taavale. Ia, ae o la e tau fai pisi uma na omai ma si ana fanau e a foi, e o si ana fanau e faigaluega, e o e fai palota, e o i le e fai le faatau. Ia, pau o ia ia ua fia savalivali atu, ioe, faamalositino. Ia, ae o lea ua ou afe atu loa ae vaai mai o au a. Ia, faafetai mai la ia sina matua ia ma faafetai mai ia lau fetalaiga, ia aemaise foi la o le o le o le susuga i le alii pule aua e faaigoa e le tama e le tina ia susuga Sagapolutele o le tama. E se tama foi lea lea e laitiiti talavou lava ae faalaulusiga lava. O lau pule, ou fai atu, ia o si matou taitai lena, si matou pule lena. E te le i fai e. Na te loa se silafia e le laitiiti. Ua ua fai le vaaiga. Ia, ae faasoa mai la i si matua foi lea o le latou galuega ia e le mapu le latou galuega o le tatalo. Ia, e lotu foi i le lotu kerisiano ia le lotu a le Ekalesia EFKS. Ia, ma faasoa mai foi o latou ia i laua ma le toeaina, e ala ai foi o le taeao mai, o le tala a le matua mai, ia, o maua ia ma le toeaina, ma te feala i le taeao e le i taitai, fai le ma lotu. A faalogo mai lava la tamaiti o lea e pese le lotu, ia ua feala taitasi ifo i luga pepese mai, ae ma te le iloa lava mautinoa o la e i ai le aumomoe lea i ai i le taimi e fai ai le tatalo, ia toe oo, o i ina la na ota iloa ai, e le, o tatou o le atunuu o lo o i ai ma le aufaitatalo. A, tama, o sao lava le tala foi lea, lea tatou te omai, a o lea e tapuaia o tatou faiva. E ui e tatou te le tino toto ma aano, ae o le mano o le talo a nai o tatou matua ma tuaa foi o lo o maimoa mai ma silasila mai, o i ina tatou te iloa ai, o lea tatou te omai, a le tapuaia o tatou faiva. Ia, aua o le tulaga lena, lea foi sa ou talanoa atu ai ia oulua nei i le taeao. Lea foi sa ou fai atu, ia aua o lea foi na usu mai Fala. Ia lea foi sa ou fai atu aua o le tulaga lea, lea na, o lea lava e tele lava ina ou foi mai i taeao uma, e le i alu atu lava se isi o oulua. Ia aua o lea ou te fai atu o oe ia lea e molimau mai luga, seiloga e taulavea lau taavale i le taeao i luga o le auala, faatoa e oo atu. Ia ua faalua latou fai mai ua atoa nei le fia masina e le toe alu atu. Se vagana fai lava taimi e fai ni faavesivesi foi faatoa faalogo lea ua. Pau le lipoti lata mai ia A o lau faalua. fesili, lau fesili, ina ua tuu le loomatua lea, sa e agalelei sa ave se tupe ma si loomatua? Yes. O le 50 na i totonu o lau tau. O le 50 lea i totonu o lau tau. Na na tuu le loomatua. La avatu ala e tetee fai le e whakau sau, sau vai. O lau meaalofa na mo oe ma le meaalofa foi na le polokalame. Sa tatau ona e le ave i ai se 50. Leaga o lea ua tetee mai, ua vaai mai le loomatua, ua tele tele. E ua iloa ea ave se tupe tele se tagata pe iloa ua le mafaufau. Kasi le make le loomatua na o le paulo le tupe. Faatalofa atu ia EJ Sua, soifua manuia i lua afioga, mafuta atu nei Aukilani. Carrie Hetherington Carruthers, White Sunday was introduced by businessmen 3 generations past. Their thinking was that October was a show business month, so let's create some excitement. E pe sao ia. Oh. Oi. O le tulaga lena. Leai, o le history lea o le White Sunday na mafua ai na, ae a tago nei e faafelakai ma le mea lea e i ai nei, e sao lelei ia. E sao. Ia o le taimi o le tele o le faalauiloa a pisinisi ma, o le o mea taalo, o lavalava. I ua leaga foi lea foi ua tulaka i le Kerisimasi. Oi, oi. Ae fika nei la i, o le isi tagata, o le faatauga o le loto tamaiti, e alu atu, gau ai tou mea taalo, mea taalo lava na e alu ai ma le Kerisimasi. Ia ma le Ou te ofu paepae. manatua aso ia o lo'itiiti, taimi na faatoa ou alu lava i le aoga sa, ia, po o lau year 7 ea po o lau year 8 na faatoa ou alu ai i le aoga sa. Oi no, as, lau year 5, faatoa ou alu ai i le aoga sa. O lou matua sole faatoa e oo i le aoga sa. Aua maua le mea na o le fefe foi lele e alu i le mea e tumutumu ai tagata. Sa fai tau pi? Sa fai tau pi? Sure. Ua te alu atu loa e amata atu le sega amata fai tau pi, aua loa le. Alaga la o matou e oo atu i le taimi na ua sui si matou ekalesia foi lea. Manatua foi o matou ia le talaaga faapena. Ae le uiga o lau tala foi lea, laka mea taaloga, ou te manatua lau mea taaloga na faatau i aso ia, le taimi o le taugofie o mea. A tau le mea taalo e $100+, matua taugata, tagi a ka malo le ta, a tama la na, taavale foi lea e alu i le remote. Ae faatonutonu, oi e tama la na e tafegifegi foi lele a alu nei i luga o ala, tama la e tafegifegi foi lele. Manatua lava le taimi na faatoa ae mai ai le ituaiga mea taalo lea e fafaga le maa. Manatua foi o mea taalo sa i ai i la aso e faatau le kuata maa foi lea o le Eveready po o le Maa o le pusi. Ioe, na faaigoa le maa o le pusi. O le a le maa malosi? O le maa o le pusi. Ioe, ia o le Eveready na tama lea Triple A po o le Double A, aua o le Triple A tama laitiiti e le afa o le kuata maa. Double A o le kuata maa, ia a o le maa lapoa le lea e tau e tatou o le maa moli uila. Ia, o le taimi la lena faatoa ae mai le tama foi ia lea e fafaga le maa, e manatua ai lata taavale na matua o tatagi lava pe a faapea e faasa mai ona fai i se mea foi lele, aemaise la o la ua fai le lotu ma ia pe fai fono a le nuu aua o luma o lou fale na fai ai fono a le Ai o tatagi ma susu ae faasa mai lotu tinana aua ne i faia. Ai taimi o lou mimika, o le mimika i Leai, le taimi o le amio faataumaititi foi lele. Ia, o lenei taimi, ia ua seasa, mea na ou te toe vaai nei i le tupulaga ma tamaiti lea e i ai nei, ia, pei foi lele e sosolo lota mafaufau, a o mea foi na ota sau ai. Te iloa e toe tau lau tala sao. A ou nofo mafaufau i le o e faamatala. E te iloa e aso le loto tamaiti. A oo nei loto faatau ia soko ofu. Ko sa e vaai ni ofu ia ua i nei ia tamaiti. Sikaili ma a. Ioe. A o le taimi o le ofu paepae sao lava ma le ie paepae. A, sole, faatau la mo se vae kosokoso o ie. A maua lau se vae kosokoso. Sole, pei o oe le milionea. Te vaai tilotilo a faapea e lanu papae se vae sa ke laku ma lau se vae lanu samasama oe lea. Tilotilo se vae fou. Ku sa la mai tamaiti ma pale foi. A laku ko malo ma lana pale pua foi lea. Le isi tupe faatau se pale foi lea, faatau le pale, sui le pale pua. Ia vai loa talaatu loa laia le pese ia. Tamaiti vave mai ia Keriso. Ae la e fai mai le kauloto mai, ke le ai aisikulimi. Ia loko ki ngā ia. Ke le ai aisikulimi pe a lelei le faiga o lou kauloto. Ia na uma loa fai atu kauloto, oh. Ia o tulaga foi e mo le le isi sau loa fai le ofu koonga. Ia ke vaai la le kama foi lele na ona mai lava kipi le ie foi lele. Le a ia foi lele. Kama foi lele o le o le ka ke fou le aoga sa o ka la ka ke palaai foi le faasaga mai ka fai la kauloto ka vaai mai loko kinga. E unga mai o gifo foi. Ae o ka faasepasepa maka mai laka faiaoga sa foi le. Le o laka faiaoga sa le fai mai. Le faasufi ka ika fai laka. Ai ka ke vaai mai le va gofua foi loko. Ae o ka vaai atu le faletua foi. Kuli mai ka ika i lalo. Ae ka vaai atu loko kinga. Me ku e lima foi le. Ia o le afu la nga fai loa ma le kauloto. Ala le tana ilo. Ka ngilo. Ia ma pei o le pei o le mea nga o kakua i la aso pe o ka palaai. O le kangi mai luma o e ogosaʻi e kangi a matua palaai ia foi le. Ae vaai la le faiga o ka ika pe a uma mai le a. Lava nga ai, a le uma le kauloto, lava nga ai. Sorry. Ioe. Ia he a uma nei la se mea foi lele uma sao lelei. Ia o ka sau loa la ia vele o mai o ka aiga foi lele fusi ka ika mai malo a. Kama lelei, kama lelei o fridge, lelei ka fridge. Uma lelei a. A o la ka matua la le ua o le aso nga. Nga o le saofaʻi vele le faifeau ma mai le aumatua. A sau la ka matua foi lele mai la ka apa. Ua le kai le ia ai ku foi lave le mea i uka. E mea le apa fango e fai mai. Ia ma e o al mea foi nga o ka whaakalikali e wā a lelei nga whai laka kauloko. E mau kingoa e mau sa ka kupe foi ka ka whao i le aso malolo. A, ia pe lim, a mai $5 ua matua i ke le ngā kupe ka e uma le aso e ka ki whaonga e le uma. A. A o lau mea ka alo la e maua i aso nga. O le kama foi lele o le vaa Vaalapalapa foi. Vaalapalapa. Vaalapalapa. Ku ai loa le marking apa foi. Faasu foi. Kami solo. Ia le taavale kingi apa foi e faapau ia ia mea ia e masani ona fai ai asi foi. Ia ma le mea la le ma le kama foi lele faapele ai ka ika e lokiga i aso. Faakau mai fagu foi lele faapea fagu foi lele e ula i puka. Na uma loa le koe palu le fasi moli. Ala te kama mau fau ia. Suiga le ua i ai lenei vaitau. O le fanga tele atu. A lenei vaitau e fai atu le toeaina i lona atalii, son, o le a se mea taalo? Ska Ford Ranger ma. Ska Land Cruiser ma mo. Ia le manaia, le la ua ke pule la ua. Ia, faamalo atu ia Laus Tenari. Ia, o soifua manuia, manaia le lua polokalame, faafetai. Rob Amituanai, Konnichiwa from Okinawa, Japan. Aulelei Stau ae lalelei Fritz. Manuia le lua aso, alofa atu ia i le lua boss ia Leota. Ia, faafetai lava Rob. Talofa mai ia Rob. Aulelei oe ae lalelei ia. Tusa la e kama oe ae kengi au. Elia Lolouta Fumasaga, malo tautua atunuu from Wellington, New Zealand. Faafetai le maimoa mai. Molly J. Chosen Singh, good morning boys. Ia, faafetai Molly. Manuia lava ia galuega o lenei foi taeao. Namaste. Faatalofa atu ia Faasoo Alaifaiva, ia aemaise foi Amelia Faamoana, taeao manuia i le lua susuga, ia aulelei mai oulua, and God bless. Nuu ai o Matavele Talola, good morning, Pina Waio, le le i toe matamata atu i le lua polokalame ae viia le Atua i Lona agalelei ia te i tatou taitoatasi. Have a blessed day all the way from Seattle, Washington. Ia, faapena lava, o lea faatoa tau toe amata le tatou polokalame. Ia, talu mai ia le tele o le pisi ia ma le tuatuagia sa i ai ia la vaiaso ua tuanai atu. Ia, e le gata o le palota, ia o polokalame aoga, ia faapea foi nisi o tuatuagia le tatou ofisa, ia po o le tatou TV, ia sa taumafai e faatea atu, ia i la vaiaso. E le i loka sae, ia o lea na malolo. Malolo. Matou sa malolo i le palota, sa malaga foi si tau, e le i faapea na taofia, sa malaga atu i le motu tele i ona tapenaga laiti sa auai. Ae a faalua? A o faalua, e moi ana loka ai. Kau ki, ala sa o loka, faalua ana loka le lua vaiaso. E moi ana loka ae na vave atu le lesitala. E malo sai. Ia, faamalo atu ai lo tatou atunuu i lenei foi taeao. E le gata i lea o le faamalo ina ia ave taavale, ia, i la outou galuega e pei ona feagai ai, Ia, aua o lea e manaia o lea ua pau le penisini, pau le tau o le penisini, alu i luga le kiso, ia, i lenei masina. Pau le penisini, alu i luga le kiso, ae sioki ai ma le eleni. Manaia lau mu fai i le Aso Sa alii toa tau. Umu ulu, o le puou, o le maafala ma le fai eleni. Ka o ai ma le moa ma le pipi. Vaavaai lai. Oh. Manaia. Faatoa faauma ananafi. Oh. Uma po. E le i taoa sau povi? Leai. Tele tele le ofi i le umu. Ia, a fua i ai o lea ua maea le isi taaloga a le tatou Manu Samoa 15. Lea na i ai le taamilosaga foi lea o le PNC. Ia lea na faagasolo, lea na malolo ai ia Fiti, lea foi na malolo ia Toga. Ia, aemaise foi la, manatua o taaloga uma nei o lea foi e tau fai saili uma ai ma avanoa foi lea mo le ipu o le lalolagi. Ia lea la na taalo ai ma Fiti i le Flying Fijians ia i le faaiuga o le vaiaso na tea atu nei. Ia lea na malolo ai foi, ia tatou talia isi a tatou taaloga talosia ina ia lelei ma ia maua se faaiuga lelei, ia e faaono maua ai se tatou avanoa mo le ipu o le lalolagi. So o le tulaga lea ua i ai Lito e tau, o lea foi ua oo tatou i le tulaga foi lea sa tele foi ina tatou i ai i le isi vaitaimi, i isi vaitau, e i ai foi i Toga ma Fiti i isi vaitau. Ua oo foi i le taimi foi lele ua tatou, ua tatou alu ifo i lalo. Ua uma foi le taimi na tatou, na tatou sau ai lava i luga, sau ai lava. Manatua oe le olaga lenei Sae, e leai se mea e tumau. Tumau, ioe. Vaai foi la ia Fiti, faiaiga, faiaiga, fai, ia lea foi ua amata ona sau i luga Fiti. O Toga a latou e sue ai malo a tatou ma Fiti. Ia lea ua amata ona sau Toga i luga. Ia lea ua amata ona tatou faapeapea ifo. Ia oo foi i le taimi e alu alu foi ua toe sau le isi augatupulaga foi lele ua toe sau foi i luga. E tai pei foi o le mea lea i le tatou tatou fitu. Ioe. Ia vaai foi la i le tatou fitu, ia lea foi la ua sau i lalo le tatou fitu, le tulaga maualuga sa i ai. Ia e oo foi la ina toe pei o le apa, e alu atu foi lava, ia toe oo foi i luga i le mea na i ai. Ia. Ia e le se mea tatou te faanoanoa ai ma tatou sa'i foi. E oo i le taimi, talia, leaga o tatou, fiafia e talia le Malo ae faigata e talia le faiaiga. Sao lelei ia. Pau le mea tatou onosai, momoli foi le faafetai i nai alo ma fanau a le atunuu o lo o tauaveina le tagavai o le tatou atunuu. Ia, o a foi e falaga mai a o faagatama foi o le lakapi. Ioe. Ia, o ai ea e maua se malosi pe a faapea foi o lea e oo mai i le taimi lenei o lea e lava lou malosi, a toe oso i luga. I le lakapi. O se evae ua tautau se evae lakapi, toe se evae aau ia lea e faaaoga. Matou talatalanoa faasamasamanoa ananafi ma le uso ia Grace ma le fetalaiga a Falua ina ua tapena le pue le isi tatou polokalame ananafi i le afiafi. Ia faasoa laia i le i le le tele o le gain sa i ai le faiga palota ona o le le maua o se taimi e tolegi ai ma faaafu ai. Ou tago laia e tau lou mamafa i le aualii ia, fai mai le saunoaga faalogo, tolu lou mamafa. Ou fai atu, ia leaga o au lava ia ou te mamafa, na ou ola mai lava ou te mamafa. O le mea foi lena na ala ai ona ou quit ina le lakapi ona e a foi, e le talafeagai. E le gafatia. Ale gau o se e fiu ka ke ku nei oi lo E le gafatia e le augatupulaga lea na ou i ai ia le ituaiga mamafa lea na ou i ai. Mea foi la na faapea, ia, ona fai mai la faiaoga, ou te alu i luga ou te alu i le first 15, a faatoa ou i ai lena. Ia ae te i ua uma atu le first 15 ae fai mai le matou nuu ou te alu i luga i le 8. Ou fai atu, ia, leai, e puupuu ai le ola. Sili lava la le faa se i tuagalo ia mea o taaloga, ia ae fai le aoga. Manaia solo. Pei la o le mea lena foi lele tatou talatalanoa ai foi ma e fai atu ai i le mea lea na e taua a faapea e oo mai i le taimi lenei o nai tutusa le malosi, ua e toe puna i luga o le fua. Ai, solo. Ma ai manaia o le mea na fai, e mamafa. Aua te kau so ngai ngā mea. Nofonofo lava oe i tua ma taputapuai lelei. O ua tapena nei tatou au kirikiti a tamaitai aemaise foi o le aualii mo le ipu o le lalolagi, ia, e pei ona tapena atu ai, ia, lea e amata i le aso, lea e amata i le aso, ia, le, no, le ipu o le lalolagi o taaloga foi e saili ai avanoa, ia, po o le lui mo se avanoa. Pei o Ausetalia ea po o a, lea e faagasolo ai le tournament. Ia, lea la ua faalauiloa foi la ma le aualii latou ia lea na faalauiloa i le vaiaso na se i mavae atu nei, ia, e pei ona tatou i ai. Ia, o le a mafai ona maua uma ia aotelega o nei vaega, ia, i le tatou polokalame o le faagatama talk lea o le a toe amata i le vaiaso fou. Manaia. Manaia tele tulaga lea. Talosia ae o lo o faaauau pea ona taalo le tamaitai ia Olive. Ia. lea foi sa fai ai le tatou polokalame foi ina ua ia ausia foi tulaga o lelei o le tanusaga foi sa fai i Ausetalia i le tausaga na tea nei. Lea foi sa i ai le tatou, o le tausaga ea lenei, le amataga o le tausaga. Lea sa ia maua ai ni taalo i le tanusaga lena ia ma tulaga faapena. Sa talatalanoa ai foi la i le taumafai foi a le alo o le atunuu. E laitiiti ia o tagata a o le tulaga o lona finau lea sa ala ai ona faatalanoa foi i le tatou polokalame o le finau. Ia pei o le tulaga lena. Ia ae o le ua amata foi ona toe timutimu mai. Ei, o le a foi, o le tatou boiler. A manatua nei le aso soifua o Tainamu, lea la na sau ai ia ma le ki. Faapena le faiga o le... Ia, ae faamalo atu i le tamaitai po o le tuafafine ia Bernadette, ia ma le vaega o le tatou soka lea e mafuta mai. Ia, i lenei foi taeao. Na ou aumai Manuia, le... manuia e alo atu le tanusaga. Ioe, na aumai, na valaaulia au le le a foi le vaega le polokalame po o le tina le soka lea na fai talu ai nei. Ia, e faafetaia ai le taaloga ma le taumafaiga a nai alo ma fanau foi ia na taumafaia le tatou au lea na sao i luga o le semi final. Ia, i le taamilosaga soka le FIFA lea na fai nei. Se taimi muamua, taimi muamua o lea ua, oi le final lea na tatou sao i luga o le sailiga siampini, peitai lea na tatou malolo. Ia, e ui ina malolo, a o se taimi muamua lea ua mafai, e le gata ua sao se au a Samoa i luga o le final, ae toe sao ma le au a Samoa tamaitai i le ipu o le lalolagi. Taimi muamua. Manaia. Ioe, ia, lea la e pei ona i ai, ia, lea la ua tapena ai foi le Susuga Papalii, le Peresetene, ia, aemaise foi le Afioga i le CEO ma le tatou Asosi Soka, ia, mo lea foi vaega taua o le a mafai ona auiliili uma atu, ia, ia, ia vaega i le tatou polokalame lea o le faaagatama toku mo le vaiaso fou, ia, pe auli atu i lona aso Gafua. Ae faatalofa atu ai i le tamaitai ia Bernatete, ia, aemaise foi o le Pulega ma le aufaigaluega a le tatou Soka, ia, o lea Soka o lo o mafuta mai i Tuanaimato. Malo lava le onosai, malo le galulue. O le faagaloina ia te au vaitaimi o e taalo. Oi, oi. La foi le tulaga, go shoot. Ia. Oi. Goalkeeper. O ka sa goalkeeper. A pe au o O au le, o, sa lelei foi lau soka mea. A pe au e le kusi e lua le GS. Go shoot. Ua o le manatua o le taaloga nei, fai e le fit. Fai lea? Fit. Ia lea. Soka. Leai. O le mea a iloa faaaoga lou malosi ma lou tomai. E i le move na e tau o le G-fix. Kamaga e ke alu ae kami mai tua lou vae foi lea e tap e lou tuavae le se pi. Oi oi ngā la le mafua mai le telefoni foi le G-fix. A koe faaigoa o le sisa, tusa e sisa ou vae foi. Selau. Oh. Ioe. Nga faaselau manatua oe a sisa mai nga faaselau kama la nga. Tusa nga nga oso le si luma ae kami mai tua le iloa koe se mea. Oh. Ioe. O le taaloga e fai e le lelei ma le fit foi lea. Vave o vae. O le taaloga o le badminton. O taaloga a King. Sorry. E mafai ona ta 10 moa, e mafai ona ta aloalo 10 moa i luga o le luga o le. E mafai ona e feula le fuamoa. Fulu moa. Oi, o le fulu moa. E faapea o le fuamoa. A kamaga e makolia e ke peisinga le kākā ai. Ua a e kaunga kamaga po o le sama ia lua. Na e vaai se soka i aso ia taimi ia o taalo. Vaai le soka foi lele, manatua le kamaga faapea e luga mai loa le lou upper body ua handball a. Ia ese mai le ese mai lou ulu ma lou fatafata foi lea. Pe a fai au move foi e kami. Pe a fai au move foi. Ae taumafai foi le taofi le polo foi i ou lima lona uiga ua handball. Ae vaai la i se score, e te le iloa pe na e tau maua le tala foi lea lea na pisa ai le lalolagi. Se le score lea na lea na e te le iloa le kakaga. O Fritz Tui. Oi? Fritz Tui. Ia e faamatala atu au le Fritz Tui e totonu. Oi le score le faapea nga pa e valaau atu. Hands up! A vai konginga o le polo. Sorry, e handball, e handball, ref, play hands up. Ia, no, Fritz. Ia, ae maua uma le aotelega o na vaega uma ia i le tatou polokalame o le faagatama toki i le vaiaso fou. Ia, pe a auli atu i le alofa ma le agalelei, faatalofa atu i le vaega o le soka lea mai mo mai lenei taeao a Sasaeai. Ia, malo lava le onosai, malo foi le tauatai ia i le tulaga e pei ona i ai. Aua o le isi lea, manatua o lea ua fai foi le isi nofoaga o le soka i Moataa, i le vaega lea e i ai le tatou Apia Park. Ia, peitai la o luma, ia o le isi nofoaga tele lena o le soka. Ia, lea ua tatou matau foi ia, o lea lava e solosolo lelei i luma, ia, aemaise o le tatou itu tau taaloga lava ia, ia o le ausiisii o mea mamafa. Kamalaga mo le tele o le pigi auro. O le mea sa i ai, o aso ia, o le aufusu lava e maua ai tatou pigi auro. A o le mea lea ua i ai, sole, ua na o le ausiisii lava. A o le ausiisii e toavalu, mautinoa e valu pigi auro. Ae aua la le siiga o le clean and jack. Clean and Clean and jack. Ai, John, o ke pa me ka ka fa ko. Logoiga ma sa mo le sii mafe. E malo sai. Le uluai alii Lio Lafitaga Tuigamala, faatalofa atu brothers i lua afioga, faafetai le maimoa mai. Manuia lenei taeao, alofa atu Faleloa Papalii, good morning, soifua manuia i lenei taeao fou. Viia le Alii, manuia le polokalame, manuia foi le feagai ai i tiute ia o lenei aso, and God bless. Faafetai lava Faleloa, manuia lenei taeao. Fatu A John, taeao manuia i lua susuga, manaia le polokalame o lenei taeao, viia le Alii. Ia alofa atu mo oulua. Isu Fou Alo, malo le onosai NUS Broadcast, faafetai mo la outou tautua faasalau matagofie o le palota 2025. Excellent live broadcast and election analysis. Thank you for keeping us updated. Faafetai lava Isu. Ia, mai mai, faafetai pe a faapea o lea na faamalieina le maimoa ia i se tautua ma se auaunaga laualata ia i le la vaiaso ua tuanai atu nei. Ami tuanai le uma, good morning Sam Fonti, faatalofa atu foi ia i le fanau ua usu i aoga, fiafia ia foi ua feiloai ma le fanau ia Amelia and Lafaele ia ma baby Amarine Trinity alofaaga ia avatu ia Lauvao ma Ami tuanai le uma ma le aiga i Vaoala. Faafetai lava ia le maimoa mai. O Sae sa cold shooter o Isu Fou Alo lea fai mai. Ia, Faguu Aulelei, soifua manuia. Faguu Aulelei le i luga o le tatou YouTube channel. Faguu Aulelei? O se faatauga faguu a takaga oa. Taua, tuuaia le, ia, si uso lea po o ai foi o lea e ana le channel lea. A le mea lea o le faguu, fai atu e ese foi ma le ma le momosi o foliga o le tagata Samoa ae uu i le faguu Samoa manogi lelei. Leaga la o le mea lea ua i ai nei, o susugu. O susugu le faguu. A o aso ia sa faala. A o aso ia o le lolo, o nei tau tatou o le lolo, o lea sa faala. O le tama la e manogi o le tama. Ou te manatua mea na leaga ou te alu e valu mai le mea o le tigamogi foi lea. Ma le mea o le mosooi. Tama la na e fai lolo a lou grandmother ia. Ia ma le popo o le oo. A tama la na tusa aua e po loa, sii mai totonu. Tusa la na le ala ifo a le tamaloa i le taeao foi lele, na uma taele alu atu po le lima i totonu o le lolo foi lele, alu ma papa lalai le ulu o le tamaloa. Faatoa sui nei lava towels ia ma mea ulu ia wax ma mea ia e ae mai nei. O le faguu Samoa sa poa tatou i la aso. Fou nei lava towel. Ioe. Mayonnaise, o mea ia. O chili sauce. Ae le uiga o lau tala foi lele o aso ia, ae te iloa o le mau a toeaiina ma loo matua sa i ai i aso ia i mea lea o le faguu Samoa, faguu Samoa. O le molemole lena o le tino o le tagata Samoa. Ae vaai nei foi la i se tamaitai Samoa po o se tausala foi lea, ae ae oo lona tino foi lea i le faguu ua taugalalai foi lea ma tatou vaai i le ila, a, ai momosi mai o foliga foi ia o le tagata. Ia, nei taimi ua sui i le baby oil. A, e ke e leaga la le baby oil, e alu matu. A o le tama la lea a tatou, sorry, fai atu o le iila o le... Ia ma le isi la na mea. Ae vaai nei i tau, e le tetei e te vaai e fai fofo ni baby oil. Mataulia oe leaga o le lau o le mo le tigamogi, o le mosooi ma le peepee o le O le oo. Mataulia o isi laau aoga ia e le te ofa mai, fofo ai le vai. O le ala e fofo ai le faguu faapea ai e maseese ai le iloa. O le aoga lena o le mosooi ma le le kiu ai le isi. Vave foi ia na kiu ai o le manua. A, E fiu la e fofo le vae gugu e le sao ai se mea. O le gugu lava ia e aoga ai mo togafitiga faafomai. Leai. E o le mea vave lava, o le aua o le vai, a tu le tata foi lele e tau le tu foi lele. Mai la faasaofai foi lele, saofai faapea, tuu lea o lona vae faapea. Matuai ta se lua le fa. A leaga le faiga o se tama faalua. Oi tole, oi tole. A Faatalofa atu ia Rob Amituanai, sese la le tala na ou faalogo ai, ia nai ke lua malo uma le faiga palota. Ia ae soia ia o le lua valaauina o le TV presenter e le o le faipule. Tupai Matuna Vautualii Talataina, morning gentlemen, malo le soifua maua, manuia lua susuga. Ua sau ka kamali. Tailo po o i inei Tupai po o le mea la e. Pasi atu le aso toonai. Oh? O lau faaee lea ou te vaai atu e leai ma se isi o faapea sole. Ka le po ua sau pe leai. E. O ou alu atu ou te alu atu e ave ia le laitiiti foi lenei e fai puega ata a le vaega lea sa fai atu i le Vasa. E. Maua ai loa ma lau avanoa taele i le swimming pool i ina. Oh? A au mea i ina tau i le Oi lea na pue atu ai lou ata i le Aso Toonai. A vai la vai le inga ki o. Tonu. O le mea ua oo ai le ma. Moe i lalo o niu o le Vasa. Leai se fale a. Faatalofa atu ia Daniel Stowers, manaia le polokalame, ia, i lua afioga, maua le ato lenei taeao fou. Ua soo a sae le pepelo langa kama o Joe Skips. Alofa atu mo oulua. Ioe, faatalofa atu le uso. Daniel. O le faamatua pepelo la lena. Kaka nei o Joe o le matua pisi lava o lana internet so. Ke leo le kaka pe faigaluega i i pe faigaluega i le internet Joe. O le mea, le isi aso ka vai la e poe mai la ka malo ma tamaiti aoga foi la la toe ae foi nei aoga ma le pepe o lota nuku. Ala nga kela, a pau nga le faiaoga e fai nga lecture i totonu o le pasi. Ia, ae ui lea, faamanuia atu le tatou polokalame, ia, i lenei aso i lo tatou atunuu. Molimoli atu foi faamaisega i le polokalame ia i latou uma lava, ia, o lea e ufitia i le ao pogisa ma le i ai i lenei taimi faigata, ia, ona o le motusia o le mafutaga mai e pele i loto ma agaga i le malaga a le maliu ma le oti ua amia e le Atua. Ia, e i ai le faamafanafanaga a le Agaga o le Atua ia te outou uma, tafia foi le loimata a le loto faanoanoa ma ua tofia le loimata maligi, ia, e lona agaga, ia, o tatou i ai i lenei vaitau faigata ma le le mautonu, ia, ona o le mafatia ma le faigata o le motusia, ia, o le mafutaga ma e pele i loto ma agaga. Ia, faamanuia atu foi le tatou polokalame i lenei aso, faamanuia le aso soifua o le si uso ia Tainamu, ia, po o le fetalaiga ia Lauofo. Ia, lea e faamanatu i le aso. Ou te le iloa po o le fia ai lea o Tainamu, pe o le 59 ea po o le 5, po o le... Penisione. Se i toe faamanino mai faamolemole. Oi, o le 90. Ui ia. 90. Oh, sorry. A feliuai la le 2009. Ia, faamanuia atu lea ua soifua uso, ia maua lou malosi. Ia, aua foi le faatinoga o ou tiute ma ou faiva, ia le gata o le tautua i le Ekalesia, ia o le tautua i le aiga, aemaise foi o le tautua i le atunuu e ala i le tatou auaunaga. Ia faamanuia le Atua i lou aso soifua, faafetai mo le lunch a le tatou ofisa, ia, mo lenei aso, e pei ona i ai tatou tiute ma galuega. Aemaise i latou uma lava o lea e faamanatu ma faailoga o latou aso soifua ma aso fanau i le aso, agalelei le Atua, saga tului nisi tausaga se tele i lo outou soifua ma lo outou ola. E i ai foi le faamalologa a le Atua i latou o lo o aafia i mai o le tino, ia, i lenei vaitau, e i ai lana faamalologa ia te outou. Manuia faiva lenei aso Sae. Ia, faapena foi. Pau le mea faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga ia Seilala ma le faletua ia Kape i le ma le Ekalesia EFKS i Vaivase-tai. Ia, o lo o mafuta mai, malo lava le onosai foi, malo foi le i tiute ma tulaga foi o lo o i ai le valaauina. Ia, e gata i lea, ia, o nai tuafafine ia Taulelei, ia, ma Fale o lo o mafuta mai Sini Australia, faapea foi le uso ia Faafeula o lo o mafuta mai i Melbourne lea sa faamanatuina lona aso soifua. Ia, malo lava le onosai, silo faaopoopo e le Atua se foi aso se tele o lou soifua, ia, o maua i na atunuu. Ioe, ia faamanuia atu le aso soifua o le tina ia Merina Maiava Tafa, atoa i le solo e 86 tausaga, ia, o Gataivai. Ia faamanuia atu ai le tatou polokalame i lenei taeao. Ia alofaaga na e avatu le tatou polokalame aemaise foi le afioga ia Leota. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Manuia tou aso soifua. Faamanuia le Atua. Hip hip. Hey! Ia, manuia soifua ma aso fanau o le tatou atunuu. Faamalo atu foi ia Ore Pene. Ia, good morning. Ia, le maemo mai. Ia, manatu o le tauluga ma le siuina o le tatou polokalame mo lenei foi taeao o le aso Lua, tatou toe feiloai i le aso a taeao i lona taimi masani. Ia, share atu le tatou polokalame ma like i le tatou Facebook page, aemaise foi subscribe i le tatou YouTube channel. Ia, ona e maua lea o le aotelega, ia, o nisi o po vaega o lo o tupu i totonu o le tatou atunuu. Ia, aemaise foi o tatou polokalame faagasolo e maua le ata, maua sina mea aoga, ia, ma maua foi taualumaga uma lava o galuega aemaise foi o tele o mea o lo o tupu i totonu o lo tatou atunuu. Manatua le Manatua le ola finau nanei. Oi, o nanei. O ai le faamanatu i ai, o ai le agai i ai le ola finau nanei? O le tatou ola finau le po nanei, ia o nai alo ma fanau o lo o aotauina i tulaga foi nei o aoga tau faatoaga ma Manaia. O lo o finau ai i lea foi tulaga. Ia, malo faafetai aua ne i misia le tatou polokalame lena o le ola finau i le po nanei i luga o le tatou NUS TV. Ia, Channel 3, ia, mo le silafia ma le maimoaga foi o si o tatou atunuu. Ae manuia tele lenei aso i feau ma lavasiga, tatou toe feiloai i le aso a taeao. Soifua ia.